Emalungu uthi kushayisa xa kuthini? Akushayiswa namhlanje. Akushayisa ekuseni yaba ngathi sikwicawa zaseziyuni. Hayi, Yasetyenzwa. apha bukho into eyenziwayo. Sisusa yonke ezithizi kule ndawo bezikuyo. Yabona zonke ezithizi. Ziyasuka apha imuvile le nto lena ku-extendwe uTops. Waza kweli cala. Wayeza kweli cala. And then zonke ngezinyata uzibona apha yabona zonke ezidata cables. Nazi ngofika kweli cala. Sifake i-trunking apho yabona. Sifake i-trunking off zizawuhlapha zivalelwe zingabonakali. Zifihleke. Zifihleka. Asinayo into yokuba kuzawuba mdaka hayi. Ngamajita amangeniphakalana nawo. Lo ukhohlela iqhinga lo kwecala. Khohlela iqhinga. Khohlela iqhinga lo. Lo ngumakwedini. Makwedini. Usikaka sebhokhwe lo. Sikaka sebhokhwe. Hayi. Mabhulu akakile lo. Mabhulu akakile. Guys, yonke into uyayifumana kwa Milan Electrical. Cameras, electrical fence, siyibetha nca. Boreholes, siren bells for schools. Ezi ziprogranyana. Siyazibetha nazo nca. Akho nto singayibethile. Akho nto ungazuyifumana. Hayi. Yonke into ikhona. Khona xa ungazibafumana. Hayi ufumana amajojo. Ukhona?